Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait mengklaim partainya telah sepakat berkolaborasi dengan Partai Gerindra di Pilkada. Kesepahaman tercapai usai Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar bertemu dengan Ketum Gerindra Prabowo Subianto Kamis malam. PKB juga menyebut tak menutup kemungkinan sinergi dengan Partai Gerindra terjadi di Pilkada Jakarta. Meski bakal berkolaborasi, Jazilul tak memastikan apakah PKB akan bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju. Akan kami tindak lanjuti kebersamaan bersama Partai Gerindra, sinergi bersama Partai Gerindra dalam momen-momen politik termasuk Pilkada. Hanya menjadi perhatian publik utama tingkat gubernur atau provinsi di Jawa saja kan yang menjadi perhatian publik, dan sudah kami buktikan di Banten PKB bersama Gerindra. Nanti bisa menyusul di DKI, bisa menyusul di Jawa Barat, bisa menyusul di Jawa Tengah, bisa menyusul di Jawa Timur misalkan. Semuanya dibicarakan kan ada pertimbangan-pertimbangan dan proses selesai gitu.